Mahana 35 nō tēnuare, hoa here mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō nei, i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, terā mai te mau upoʻo parau. Tē piʻi nei te piha ʻohiparaʻa te tōmitera teitei i te mau taʻata atoʻa e fatu ra i te hōʻē pereʻoʻo nō roto mai i te taiete tākata, ʻia haere hiʻopoʻa i te marū e pāruru ra i te taʻata faʻahoro, piʻihia te airbag, nō te tahi mau fifi e vai ra, e mea tāmoni ʻore te mau hiʻopoʻaraʻa. Mai te atu mahana tae atu i te 30 nō tiunu, toru taime i te hepetoma, faʻarirohia te pū Tevaiʻete ei fare tāmāʻaraʻa, 12 taureʻareʻa nohoraʻa ʻore, ʻo tei haʻapiʻihia i te tōroʻa tunu māʻa, haere roa i niʻa i te tōroʻa tuatiraʻa i te mau manihini. I Raʻiātea, ʻua ʻiriti faʻahouhia te faitoraʻa pūhā, te vāhi ʻoaʻoa ʻua maraʻa te pene pūhā, 115 farāne i teie matahiti, tē fifi noa ra hoʻi e mea iti roa te mau taʻata ʻo tei ʻāfaʻi atu i tā rātou pūtē pūhā, te tumu nō te vero ua iho ā i faʻaruruhia i te fenua nei. E nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, teie ia parau faʻaararaʻa mai roto mai te piha ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei, faʻaarahia ra i te mau taʻata atoʻa ʻo tei hoʻo mai i te hōʻē pereʻoʻo e te reira nō roto mai i te taiete tākata, tē anihia ra ia ʻoutou i ʻāfaʻi atu e hiʻopoʻa i te marū e pāruru ra i te taʻata faʻahoro, ʻoia hoʻi, teie taoʻa parauhia te airbag, e riro rā tē vai ra te tahi fifi i niʻa i teie mauihaʻa, ʻeiaha ʻoutou e haʻapeʻapeʻa, e mea tāmoni ʻore ʻia haere atu ʻoutou e hiʻopoʻa i tō ʻoutou pereʻoʻo, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Manu Manutahi. Mai te matahiti 2016 ra tō teie mau marū pāruru taʻata faʻahoro pereʻoʻo tākata faʻatupuraʻa i te peʻapeʻa i roto i te mau taiete hoʻo pereʻoʻo ʻati aʻe te ao nei. I te fenua Farāni, e taiʻohia e 15 ʻati pohe. I roto rā i teie nūmera, 14 ʻati nō te ara moana ia. I Pōrīnetia nei, ʻua haʻamata te mau fatu taiete mai iā Nissan, Ford, Jeep, Mercedes, Volkswagen, e ʻo BMW i te hiʻopoʻa i tāna mau marū pāruru ʻia ʻore hōʻē ʻati ʻia tupu. Inaha, 20 rahiraʻa huru pereʻoʻo tē faʻaʻohipa nei i teie marū pāruru tākata, mai te matahiti 98 tae atu i te matahiti 2019. Nous avons lancé une campagne de rappel. ʻUa rave mātou i te hōʻē tītorotororaʻa nō te hiʻopoʻa i te mau marū pāruru faʻahoro pereʻoʻo a te taiete tākata. Mea tāmoni ʻore nō te hiʻopoʻa. Hōʻē hora nō te taui, nō teie taiete tō mātou, niʻa i nā 420 pereʻoʻo, 30 i niʻa i te hānere tei hiʻopoʻahia. Rave rahi atoʻa tei faʻaruʻehia ʻo tei ʻore e tere faʻahou i teie mahana. ʻUa ʻatutu teie parau i te mau fenua atoʻa ʻati aʻe i te ao nei. I te matahiti 2017, te haʻavāraʻahia te taiete tākata. ʻIa au te mau tuatāpaparaʻa, e rave rahi mau fifi ʻo tei hiʻopoʻahia. C'est vraiment un problème international, quasiment. E fifi teie tei ʻūʻana i te mau fenua atoʻa, rave rahi mau taiete e faʻaruru ra i teie fifi. Tītauhia e haʻamau i te hōʻē tahua nō te hiʻopoʻa i te mau marū pāruru faʻahoro pereʻoʻo. Te piʻiraʻa a te tōmitera teitei, ʻia haere te mau fatu pereʻoʻo e hiʻopoʻa i tō rātou fauraʻo. I Pōrīnetia nei, hau i te 5000 rahiraʻa pereʻoʻo e tē vai nei teie marū pāruru. E i roto i teie nūmera, ʻua hiʻopoʻahia te ʻāfaraʻa. Mai te mea tē maitaʻi noa ra teie marū pāruru, ʻa patapata noa i teie rāveʻa mā te ʻāfaʻi atoʻa atu i tō ʻoutou nūmera faturaʻa pereʻoʻo. E mea tāmoni ʻore te hiʻopoʻaraʻa. Te tahi parau atoʻa nā tātou, 12 rahiraʻa taureʻareʻa nohoraʻa ʻore i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te pū Tevaiʻete, tei fānaʻo i te tahi puʻe tau haʻapiʻipiʻiraʻa i niʻa i te tōroʻa tunu māʻa haere roa, i niʻa i te parau nō te tuatiraʻa i te mau manihini. ʻUa tupu tā rātou mau haʻapiʻipiʻiraʻa i roto i te tahi mau fare tāmāʻaraʻa i te fenua nei nō te hōʻē roaraʻa e 6 ʻāvaʻe. I teie rā mahana tītauhia i te taʻatoʻaraʻa o teie 12 taureʻareʻa e faʻaʻohipa roa i teie ʻite i ʻapohia mai e rātou, ʻua fārerei-roa-hia atu rātou i teie mahana e Mataihorahi. Vas-y, tu en mets un chouille de ça pour que ça t'aide à mélanger. 6 ʻāvaʻe i muri mai i te tau haʻapiʻipiʻi e faʻaineineraʻa i roto i te mau fare tāmāʻaraʻa o te fenua nei, i roto i tā rātou pū faʻaunauna taʻa-ʻē-hia, ʻo Richard e tōna mau hoa e fāriʻi ai i te mau mahana piti, mahana toru e te mahana maha, te manihini e haere mai e tāmāʻa. E teie faʻaineineraʻa, ʻia roaʻa mai ia tā rātou ʻohipa i muri mai. ʻAe, mai te ora, mai te ʻohipa maitaʻi. Te tō, ʻae, ʻo tō papi te, i bala, no bala, te are mua. Papa Christophe, ʻāna e faʻaora. ʻĀna haʻapiʻi maitaʻi tō maitaʻi tōna. Are mua, are roto ʻino. ʻĀna ʻoe. E ono nō te pā o te tunuraʻa i te māʻa, e ono nō te utuuturaʻa i te mau manihini. Allez ! Bon service à tous ! Mai te 20 e tae atu i te 48 matahiti tō teie feiā nohoraʻa ʻore. E ʻimi nei te patu i tō rātou oraraʻa, ʻeiaha faʻahou ra i roto i te mau aroa. Faʻaroʻo te mea, te haʻapiʻiraʻa tā mātou nō hōʻē ʻohipa i muri mai. Tauturu ora mātou te mau mea, te ʻohipa tāpapa. Mea au roa, mea au roa, mea maitaʻi roa, i faufaʻa roa. Tō mātou māmā terā teie nei, tau e te metua vahine, e metua vahine, te reira vahine. Haʻapiʻi ia mātou tunu te māʻa, faʻaineine. Te pāparau i pē haʻamā. Pāparau client, ʻo te voilà. Faʻaʻite e aha te māʻa, e aha te dessert, e aha, voilà. C'est tout un menu, quoi. Faʻanahoraʻa. I pē haʻamā. Te māʻa taro, te iʻa, te māʻa ia i faʻanahohia mai e teie fare tāmāʻaraʻa nō te Vaiʻete nei. 24 rahiraʻa manihini, 2000 farāne, hōʻē taʻata, ʻa tahi nei fare tāmāʻaraʻa haʻamauhia ai i te fenua nei. Tē ʻite nei paʻi au e te hōʻē hōhoʻa ʻāpī, tauiraʻa, tauiraʻa o teie nei taureʻareʻa, mau taureʻareʻa, i hutihia mai, ʻua faʻatiʻahia mai rātou, mai roto mai teie mea, i roto i teie ʻohipa ʻōvere. Teie mahana, mata ʻāpī, mea nehenehe e hiʻo atu ia rātou, mai te māʻa tāʻu e ʻamu nei, mea nehenehe nō te mea nā rātou i tunu. Nehenehe tāua parau i teie mahana, ʻua faʻatiʻahia mai te ʻamuraʻa uʻi ʻāpī, te ʻamuraʻa taureʻareʻa. Mea nehenehe. Pāturuhia mai tō te faʻatereraʻa o te haʻapiʻiraʻa, te autaeaʻeraʻa e tae noa atu i te taʻata tunu māʻa Thierry Marx. Teie fare tāmāʻaraʻa taʻa ʻē, haere roa i te 30 nō te ʻāvaʻe tiunu. Faʻaineineraʻa nā Teata e tōna mau hoa, hōʻē tuhaʻa o te moni e roaʻa mai, faʻataʻahia ei tītau manihiniraʻa i te mau ʻutuāfare i roto i te fifi, i te haere atoʻa mai e tāmāʻa. Haere tātou i teie nei i te ʻāpoʻoraʻa rahi i te fenua Farāni, inanahi nei te haʻamauraʻahia a te tōmite nō te tītorotororaʻa i te parau nō te ʻātomi, peretitenihia e Didier Le Carac, iriti ture teie nō te tuhaʻa Finistère, ʻāreʻa ia Moerani Red Albero, ʻua riro ʻoia ei ʻauhaʻa parau nō teie tōmite, e haʻamata te mau tītorotororaʻa i te 21 nō tenuare, hope atu ai i te ʻāvaʻe ʻēperēra, ei faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou tōmite teie ʻo tei haʻamauhia i te matahiti i maʻiri aʻe nei, terā rā i te taime i haʻapararihia ai te ʻāpoʻoraʻa rahi e te peretiteni Emmanuel Macron, ʻua mau atoʻa te tereraʻa ʻohipa a teie nei tōmite. Faʻaea noa tātou i te ara hoʻi ia tātou i te fenua Marite, haere tātou i teie tuhaʻa piʻihia Altadena, i reira ʻaita e auahi faʻahou, inaha ʻua nuʻu atu te auahi i te pae apatoʻerau nō Los Angeles, taime atoʻa ia nō te mau faʻehau tupu auahi, nō te ʻimi i te mau tino o te mau taʻata ʻo tei faʻaruʻe e ʻo tei nīnāhia e te auahi. Tumu parau teie i haʻapaʻohia mai e Merete Atoho. Mai te ʻati tāmaʻi te huru, e auē ʻua tūpitahia teie vāhi. I te reo o te mau faʻehau pāruru taʻata, hōʻē ā huru. Mai te peu ʻaita e auahi faʻahou i teie pae fenua, tē tāmau noa ra te ʻati auahi i te pae toʻerau nō Los Angeles i te pae mouʻa. I Altadena, ʻua monohia te feiā tūpohe auahi e te feiā ārai fifi, ʻāpeʻehia i te mau ʻūrī, faʻaineinehia nō te māʻimiraʻa taʻata. E pae tino tei ʻitehia te vāhi fifi, e nō te ataata o te mau patu parari haere, ʻaita e roaʻa i te feiā tūpohe auahi i te ʻiriti ia rātou. Te tumu atoʻa ia i faʻaoti ai te mau mūtoʻi ʻāpitihia e te mau faʻehau, e ʻōpani roa te tereraʻa i teie mau vāhi. ʻĀreʻa i te pae apatoʻa, hau i te 1000 taʻata tei tuʻuhia i roto i te mau pū haʻapāraʻa a te ʻoire. E tei roto i te manaʻonaʻoraʻa, tē tiʻa faʻahou nei tō rātou mau nohoraʻa, ʻaore rā ʻaita. I teie taime, ʻōpani ʻetaʻetahia i te feiā i te tomo i roto i te mau vāhi e ʻua nīnā roa e te auahi. E mea ʻetaʻeta atoʻa te mau mūtoʻi tae noa atu te mau faʻehau i niʻa atoʻa i te mau pāpaʻi veʻa. Noa atu e tāreta pāpaʻi veʻa tā rātou, e ani roahia te tāreta tiʻaraʻa taʻata, pāheru atoʻahia te mau pereʻoʻo, te tumu o te ʻeiāraʻa ia. ʻUa faʻahōhoʻa roa vetahi taʻata e ʻeiā ia rātou mai te mau taʻata ārai fifi te huru nō te ʻeiā nā roto i te mau fare. ʻUa faʻaara te mau mūtoʻi ē, 50 taʻata ʻo tei tāpeʻahia nō te ʻohipa ʻeiā. E tiʻa atoʻa rā, e faʻahaʻamanaʻo ē, tei roto teie ʻoire i te ʻōpanipaniraʻa, ʻia au te ʻati auahi tā rātou e faʻaruru ra. Haere mai tātou i te fenua nei, nō te faʻahiti mai i te parau o Mitsuru Kato, vahine nō te fenua nei, tei amo i te roʻo Pōrīnetia i te tataʻuraʻa hīmene Les Voix d'Outre-mer, manuia atoʻa ʻoia i roto i te tataʻuraʻa Opéra de Bercy o tei tupu i Paris, tamahine teie o tei paʻari rimatara, terā rā, e tāʻamuraʻa tōna e te fenua Tāpōnē, i te ʻāvaʻe Novemara, ʻua faʻaoti ʻoia e reva, e ʻimi i tōna fētiʻi i te fenua Tāpōnē, ʻua faʻatiʻa ʻoia i tōna tere i te fenua Tāpōnē, i tō mātou pāpaʻi veʻa, ia Vaitiare Nauta hiʻo mai. Mitsuru Kato, e iʻoa i te paeraʻa Tāpōnē, ʻāreʻa rā te tamahine ʻua paʻari ia i te pae tuhaʻa pae mā. Tē ʻohipa nei i Tahiti, e ʻua ʻōpua ʻoia e nati i tōna tāʻamuraʻa i te fenua Tāpōnē. Bah, mes parents, en fait, ʻUa haʻapiʻi mai tōʻu mau metua iāʻu i te peu tumu nō te fenua nei. ʻUa ora vau i rimatara i te fenua tuhaʻa pae. E tē faʻahiahia nei au teie hīroʻa tumu, terā rā, pāpū ʻua ʻī iho ā te hōʻē pae o tōʻu tino i te peu tumu māʻohi. ʻĀreʻa rā te tahi pae, te pae o tōʻu tupuna Tāpōnē, ʻua vai noa ia ʻaita i māʻa. I reira tōʻu feruriraʻa e taime tano paha teie e haere, e māʻimi. E te tumu ia vau i hinaʻaro ai e faʻaʻī atoʻa i te ʻite o tōʻu fētiʻi Tāpōnē. Maintenant, et donc, d'aller retrouver mes origines. I te ʻāvaʻe Novema i maʻiri, maoti te tauturu a te hōʻē taureʻareʻa Tāpōnē o tei ʻāparau nei i te reo farāni, ʻua māʻimi teie taureʻareʻa i te fētiʻi piri o Mitsuru Kato i roto i te puta niuniu i Fukushima. I te pae hopeʻa, ʻua noaʻa mai te parau ʻāpī. Et il y en a un qui a... Hōʻē anaʻe taʻata tei pāhono mai, e ʻua ʻite ʻoia ʻo vai ʻo Yasuzo Kato. E fētiʻi nōna e ʻua reva i Tahiti e ʻaita ʻoia i ʻite faʻahou iāna. ʻUa faʻaʻite te fētiʻi e tē hinaʻaro nei ʻōna e fāriʻi iāʻu nō te fārerei i te fētiʻi i te fenua Tāpōnē. Japonaise. Nā roto i tōna tere i te fenua Tāpōnē, nō te taime mātāmua ʻua fārerei ʻo Mitsuru i tōna fētiʻi, ʻua tere roa atu i niʻa i te menema o tōna mau tupuna. Quand mon grand-père a quitté le Japon, eh ben... Te faʻaruʻeraʻa tōʻu pāpāruʻou i te fenua Tāpōnē i terā ra tau, ʻaita ʻoia i ʻite e ʻua hapu tāna vahine mātāmua. E ʻua fānauhia mai hōʻē tamaroa, ʻaita tōʻu pāpāruʻou i ʻite, e ʻua hiti mahuta atoʻa vau. E ʻua fārerei vau i tāna mau moʻotua tamahine, Rieko e ʻo Mieko, 75 e 73 matahiti. Tō rāua ʻiteraʻa mai iāʻu, ʻua māere rāua i tōʻu roa. E ʻua hiʻohiʻo noa rāua iāʻu nō te faʻahōhoʻa i tō mātou pāpāruʻou, iā Yasuzo. Yasuzo? E aha e ʻore ai e putapū te ʻāʻau e fārerei i te ʻōpū fētiʻi, ʻua manuia maitaʻi te ʻōpuaraʻa a teie vahine hīmene nō te fenua nei. Malgré le fait que mon grand-père n'a jamais pu retourner au Japon. Noa atu ʻaita tōʻu pāpā e māmāruʻou i hoʻi i te fenua Tāpōnē, tē faʻahiahia nei au nō te mea nāʻu i faʻaora faʻahou i teie nātiraʻa tō mātou e te fenua Tāpōnē, i rotopū iho ā i te mau tamariʻi e toe mai nei. Cousin, cousine. ʻAita atu tāna i poroʻiraʻa i teie mahana, mai te peu tē ʻere nei ʻoutou i te hōʻē pae o tō ʻoutou fētiʻi, ʻa faʻatupu i te mea manaʻo ʻorehia, e manuia iho ā i te pae hopeʻa. Pauroa tātou i teie nei raʻiātea, inaha mai te 7 nō tēnuare ra te ʻiriti faʻahouraʻahia te parau nō te faitoraʻa pūhā, terā rā mea iti roa te taʻata o tei ʻāfaʻi atu i tā rātou mau pūtē pūhā, ʻua fifi teie ʻimiraʻa i Raromataʻi, i te raveraʻa a te ua o tei topa rahi i niʻa i tō tātou fenua, te vāhi ʻoaʻoa rā e tāpeʻa mai, e mai tei faʻaarahia i te matahiti i maʻiri aʻe nei, e maraʻa te moni pene o te pūhā i teie matahiti, e ʻua tupu te reira, 165 farāne te pene pūhā i teie mahana. Tumu parau haʻapaʻohia mai, Jessica Doucet. Mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, ʻua maraʻa te pene pūhā i niʻa i te faito 165 farāne, parau ʻāpī e ʻoaʻoahia e te mau taʻata putu pūhā. Mea maitaʻi roa i te rave moni, e ʻoaʻoa ïa nō te feiā ʻāpī tō tā rātou ʻimiraʻa moni, mau feiā ʻāpī hope tē rave nei te ʻohipa. E tāmau ïa terā ʻohipa mai te maraʻa hope faito, ʻanatae ʻo ai. Teie rā, ʻia topa anaʻe te ua, e mau roa ïa te ʻohipa pūhā, inaha, tītauhia te mahana maitaʻi nō te tāraʻiraʻa i te ʻōpaʻa. ʻIa tāmau anaʻe te ua mai teie mau mahana, e pēhia te pūhā, mai iā Auguste, tau taʻata putu pūhā tei fifihia, māuʻa noa te taime e te ʻohipa. Marae mai vau terā mahana paʻuraraʻa mai, ʻaita i manaʻo i roto nō tā toru mahana. ʻEre te haereraʻa mai teie ua. Terā ïa tō te mahana, te trier ra ïa, te tāʻue ra te tahi pae. Te rori mai hoʻi te tahi pae, te mā mai hoʻi paʻi, te rave paʻi ïa. Teie tāʻu hinaʻaro ra. Nō te panaraʻa mai, ʻua māuʻa, ʻua māuʻa atoʻa hoʻi te taime te panaraʻa. ʻUa haʻapoto mai nei hoʻi. ʻAita rā ïa manaʻo e te reira e māuʻa ra te taime ïa. ʻUa haʻatapatari paʻi ïa te reira. E faʻaitoito ā ïa nō te rave. ʻUa ara hoʻi ʻo Tetaria i teie fifi, e tē ʻimi nei te rāveʻa nō te faʻatāmaʻa i te ʻutuāfare. Si mea ua roa, e teie nei panataʻari, nō te mea e ʻereʻere ia paʻi te pūhā. Teie nei mea e hātei meri, topa nei mau mahana mea pūai mahana, ʻa nā te rave te ʻohipa pūhā. E te rāveʻa, hōʻē ʻare faʻaʻapu, tae nei tāiʻa, mau ʻohipa, e te mau. ʻImi te ora. ʻImi te ora. E te toho e rāveʻa. Tītauhia te mau taʻata putu pūhā e faʻaʻoromaʻi ia. Terā mai rā, tē faʻanuʻunuʻu atu tātou i teie taime i te fenua nō Porapora, nō te faʻaʻite mai i te parau o Teva, tāna ʻohipa te toperaʻa i te mau nīʻau i niʻa i te tumu haʻari, e tāpūpū atoʻa ra i te mau hiʻata haʻari, ʻia ʻore hoʻi te mau haʻari ʻia topa i niʻa i te upoʻo o te mau rātere, hau i te 100 tumu haʻari o tāna i paʻuma i te mahana hōʻē, fārerei atoʻahia atu ʻoia e Jessica Doucet. Taʻata faʻanehenehe i te ʻāua, pinepine ʻo Teva i te tītauhia e te mau hōtēra nō Porapora nō te tope e tātara i te māʻa haʻari i teie mahana i roto i teie hōtēra naʻinaʻi nō Matira ʻoia e ʻohipa ai. Te ʻohipa tāʻu, tāmā nīʻau, tāmā tumu haʻari, nō sécurité o taʻata. E paʻi tope e māʻa haʻari, e mau rātere, comme tout cas de touristique, hein. Faʻaheporaʻa hoʻi teie nō tāmā, nō te rātere hoʻi, e tope e māʻa nīʻau, e tope e haʻari. Tītauhia pauroa te ono ʻāvaʻe, e niu atoʻa paʻi te aniraʻa taʻata taiete. 15 mētera te teitei ʻōna i te vairaʻa, hou ʻoia haʻamata ai i te tarai, e ara maitaʻi ʻōna i te pāruru iāna. Tāpūpū i te nīʻau, tarai i te māʻa haʻari, e mea vita te raveraʻa, e noa atu rā te maororaʻa i roto i teie ʻohipa, vai te tahi mataʻuraʻa i te mau mahana atoʻa. Te parau taiā, ʻoia ia. Tiʻaturi ra i te Fatu ʻo Roma i te mana, nō te teitei rā, mea teitei ia, nā niʻa 12, 13 teitei, haere roa i niʻa 3 mētera i raro. 14 tumu haʻari tei tāmāhia i roto i te hōʻē ārea taime e 3 hora, nō Teva e ʻohipa naʻinaʻi teie, e nehenehe e haere i niʻa i te faito 100 tumu haʻari te tahi taime. Terā mea, hopa, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō mahana toru nei, roto noa maʻa te miti, te veʻa reo farāni i te reira haʻapaʻohia mai e Sophie Gebel, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō te ʻāruʻe mai te peu, terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou, e maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.